En el eco de la oscuridad, me encuentro atrapado en la espiral de los recuerdos que tejen la tragedia que ha marcado mi existencia. Todo comenzó en una tarde apacible, cuando el sol se deslizaba suavemente hacia el horizonte, pintando el cielo con tonalidades doradas. Pero esa serenidad pronto se convertiría en la vorágine de un trágico accidente que cambiaría mi vida para siempre. Era un día como cualquier otro, conduciendo por la carretera familiar que serpenteaba a través de los campos interminables. La monotonía del paisaje se veía interrumpida por la silueta de un bosque frondoso a lo lejos. Mis pensamientos divagaban mientras el motor rugía con la rutina de la conducción diaria. Sin embargo, la calma se desvaneció cuando una sombra imprevista se cruzó en mi camino. Un ciervo, majestuoso pero inesperado, emergió del dosel del bosque con una gracia efímera. Mi instinto reaccionó, y mis manos se aferraron al volante en un intento desesperado por evitar la colisión. El choque fue inevitable, el estruendo del impacto resonó como un eco macabro a través de la carretera. Desperté entre fragmentos retorcidos de metal y el eco lejano de las sirenas de ambulancias. Mi mundo se volvió un caos, una amalgama de luces destellantes y sombras danzantes. El aire estaba impregnado con el olor a gasolina y el sabor metálico de la tragedia. Mis extremidades se sentían pesadas, como si estuvieran ancladas a la realidad distorsionada que se extendía frente a mí. Las imágenes de aquel fatídico encuentro con el ciervo se reproducían en mi mente como una pesadilla interminable. La conciencia del dolor físico se entrelazaba con la angustia emocional mientras los servicios de emergencia trabajaban para liberarme de los restos retorcidos de lo que alguna vez fue mi refugio móvil. En la sala de emergencias, la cruda realidad se desplegó frente a mis ojos. Mis extremidades, una vez ágiles, estaban ahora atadas a vendajes y escayolas. La enfermera intentó tranquilizarme, pero sus palabras se disolvieron en el vacío de la desesperación que me envolvía. Mi cuerpo se convirtió en una cárcel de dolor, y mi mente, en una prisión de remordimientos. Los días se deslizaban en una secuencia borrosa de tratamientos médicos, terapias y miradas compasivas. Mis amigos y familiares rodeaban mi lecho, sus rostros reflejando la tristeza de lo que una vez fui. Las visitas se convirtieron en momentos incómodos, donde el silencio hablaba más fuerte que las palabras de consuelo. El espejo se convirtió en mi némesis, reflejando la transformación física que había sufrido. La sonrisa que solía iluminar mi rostro se desvaneció, reemplazada por cicatrices y una expresión apagada. Cada mirada hacia mi reflejo era un recordatorio cruel de la tragedia que se había llevado consigo mi identidad. La terapia ocupacional se convirtió en un intento desesperado por reconstruir lo que la fatalidad había destruido. Mis dedos, una vez hábiles en la guitarra, se tambaleaban torpemente al intentar acariciar las cuerdas. La frustración se apoderaba de mí, como un espectro que se cernía sobre los fragmentos de mi vida rota. Las noches se volvieron un tormento, donde los recuerdos del accidente se manifestaban en pesadillas vívidas. El sonido del choque resonaba en mi mente como un eco incesante, y el rostro del ciervo se convertía en una imagen que me perseguía en la oscuridad. La culpabilidad se enredaba con el dolor físico, formando una amalgama de sufrimiento que se extendía a lo largo de las horas nocturnas. Las miradas de lástima se convirtieron en la constante compañía en mi nueva realidad. Las conversaciones se volvieron incómodas, marcadas por el eco del silencio que rodeaba mi presencia. Amigos que una vez compartieron risas y alegrías ahora evitaban mi mirada, como si la desgracia pudiera ser contagiosa. La rehabilitación se convirtió en un sendero solitario, una lucha diaria para encontrar un destello de esperanza en medio de la desolación. Cada paso era un recordatorio de la fragilidad de la existencia, y cada logro, un pequeño triunfo sobre la tragedia que me había arrebatado la normalidad. La sociedad, ajena a mi tormento interno, seguía su curso implacable. Las estaciones cambiaban, pero mi mundo se mantenía estático, atrapado en los escombros de un pasado que ya no podía recuperar. Las miradas de lástima se transformaron en indiferencia, como si el mundo hubiera olvidado la tragedia que me marcó de por vida. Mi trágico accidente se convirtió en un capítulo inmutable de mi existencia, una herida que nunca sanaría por completo. La vida que conocía quedó reducida a los susurros del pasado, y el futuro se convirtió en un horizonte incierto, marcado por las sombras de la desesperación. Y así, en la penumbra de mi propio destino, continuó mi lucha diaria,
un esfuerzo por encontrar significado en medio de la adversidad. Mi trágico accidente se convirtió en una encrucijada que redefinió mi camino, transformándome en un testigo silencioso de la fragilidad de la vida y la capacidad de la tragedia para esculpir la esencia misma de un ser humano.